Nyob zoo, kuv hu ua Paul Hubert, kuv nrog lub oo kas Rooted. Peb yog ib lub oo kas non-profit organization nyob rau hauv Madison, Wisconsin. Peb lub hom phiaj yog hais txog zaub mov, kev ua liaj ua teb, thiab kev kawm txog txoj kev ua liaj ua teb, thiab npaj tej txhia laj txhia xwm, ntxuav tej txhia laj txhia xwm kom huv, thiab cov chaw lossis vaj tse uas yus yuav siv tau coj los npaj yus tej txhia laj txhia xwm kom huv. No yuav yog ib qho ntawm uas peb yuav tham txog hais tias peb yuav ua li cas, peb yuav npaj li cas teb kom peb tej txhia laj txhia xwm thiaj huv. Kuv yuav xav thov ua tsaug rau Annalisa. Annalisa, thov koj los piav me ntsis txog rau koj cov experience hais txog cov tsev npaj tej khoom txhia laj txhia xwm no. Tsis ua cas, ua tsaug na, zoo siab tuaj no. Kuv lub npe hu ua Annalisa, kuv ua hauj lwm nyob rau University Extension nyob rau Minnesota. Kuv txoj hauj lwm yog ua kiauj txog rau kev npaj txhia laj txhia xwm kom huv. Kuv muaj ib co phooj ywg uas lawv ua hauj lwm nrog rau qhov hais tias yuav ntim tej txhia laj txhia xwm li cas, tab sis kuv txoj hauj lwm yog nws kiauj txog hais tias thaum yus txiav lossis hlais yus tej qoob loo los yus yuav ntxuav li cas, npaj li cas, tu li cas, ntim li cas kom nws thiaj li huv. Kuv twb ua tau kuv txoj hauj lwm los tau 12 xyoo no lawm. Kuv txoj hauj lwm ces kuv yeej mus thoob lub lav thiab cov zos tib si. Nws yog ib qho zoo heev uas kuv muaj lub fwj tsam mus ua hauj lwm nrog rau coob leej ntau tus cov neeg ua liaj ua teb, thiab kuv tau kawm txog paub txog hais tias tom qab yus hlais yus tej qoob loo lawm yus yuav txoj kev, yus xav tau kev pab nrog yog li cas. Cov neeg ua liaj ua teb no feem ntau lawv yeej xav paub hais tias yus yuav ntim yus tej txhia laj txhia xwm li cas thiaj zoo, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog lawv yeej coob leej ntau tus yeej tau nug txog hais tias es yog yus yeej xav kom ua zoo tshaj plaws thiab ntim npaj yus tej txhia laj txhia xwm kom huv, tab sis mas yuav ua li cas? Kuv tsis muaj li 100 txhiab ntawd yuav coj los npaj ib lub, los xab ib lub tsev los yog muaj los ua ib lub tsev kom es zoo zoo rau kuv kom kuv thiaj li yuav npaj kom tau ib qho chaw huv huv los rau kuv ntim kuv tej txhia laj txhia xwm. Es yog hais tias tsam li hnub kuv tej qoob loo zoo thiab kuv txoj kev ua hauj lwm lossis kuv lub lag luam nws loj zuj zus tuaj no, kuv yuav ua li cas es kuv thiaj li yuav ua tau, thiab yuav ua li cas kuv thiaj li yuav muaj tau ib qho chaw li no. Peb yeej tau ua hauj lwm nrog rau coob leej ntau tus hais txog qhov no lawm, ces hnub no kuv yuav piav txog hais tias qhov tej chaw, tej khoom, tej tsev yuav coj los siv no nws yog dab tsi thiab nws zoo li cas. Peb muaj ob peb qho lus nug uas yuav xav paub txog hais tias seb cov neeg tuaj koom qhov kev sib tham no nws yog li cas. Pog yuav xa cov lus nug no tuaj. Yog hais tias koj siv xov tooj no ces tej thaum ces nws yuav muaj ntsis txawv los yog nyuaj me ntsis, tab sis mas thov koj ua li qhov koj ua tau. Nws hais tias muaj ob qho lus nug no tab sis mas koj tsuas teb ib qho xwb na, koj tsuas yog teb qhov thib ib xwb. Cas kuv xa tsis tau qhov no, ntshe kuv yuav tau muab qhov tom no kaw pob. Ok, tau lawm. kuv yuav muaj qhov lus nug no kaw lawm na. Peb muaj ib nrab yog cov uas twb paub lawm, ho ib nrab yog cov nyuam qhuav pib cog qoob loo. Ok, zoo heev. Qhov kawg no, koj muag koj cov khoom qhov twg? Muaj ntau yam lus teb heev na. Qhov no nws yog ib qho uas tham maj das, tham maj das tias muaj coob leej ntau tus uas lawv muaj ntau yam, lawv muaj sawv daws sib txawv thiab ua tsaug uas nej sawv daws uas nej pab teb cov lus nug no na. Peb cov txhais lus puas tau npaj tias yog muaj lus nug dab tsi no ces thov sau ntawv rau hauv. Ok, yog li no ces peb pib lawm na. Zoo heev. Ua tsaug uas nej cia kuv tuaj tham no. Kuv tus phooj ywg Ariel Pressman yog ib tug uas nws twb ua hauj lwm ua liaj ua teb los ntev lawm. Kuv xav ua tsaug rau nws uas nws yog ib tug pab kuv tsim cov khoom qhia txog cov no. Peb yuav tham txog hais tias tom qab yus txiav lossis hlais tau yus tej qoob loo lawm yus yuav ua li cas, yuav ntxuav li cas thiaj li huv, yus tej khoom si yus yuav ua li cas thiaj li huv, kawm txog tswv yim thiab yuav siv tswv yim li cas kom thiaj li npaj tau yus tej txhiam laj txhiam xw huv. Tab sis mas thov pab qhia kuv hais tias saib yuav ua li cas. Peb muaj ib phau ntawv yuav qhia txog qhov kev no. Nws yuav qhia txog ntau yam cov tswv yim no, vim li ntawd koj tsis tas yuav sau dab tsi li. Nws yuav qhia txog ntau tus, nws muaj cov khoom no muag, ces koj tsis tas yuav sau lwm cia. Kuv yuav tham txog khuv lawm thiab tias nws tseem ceeb npaum li cas rau txoj kev uas yuav siv khuv lawm los npaj tej txhiam laj txhiam xw no. Txoj kev uas yus yuav npaj yus tej txhiam laj txhiam xw kom huv nws yuav kiuj txog nrog hais tias yus npaj li cas thiaj li huv. Yav tag los tau muaj coob leej ntau tus uas lawv kuj tau siv cov nyiaj pab, ib yam li hais tias cov mus kawm txog rau tej txhiam laj txhiam xw no, cov LFPA thiab cov ua liaj ua teb pub rau cov neeg uas tshaib plab tau noj thiab ntau yam kev pab, tab sis mas cov kev pab no nws kuj raug txiav tag lawm thiab. Ces kuj tsis paub hais tias qhov no nws yuav muaj li cas ntxiv. Yog thaum koj lub lag luam loj hlob zuj zus tuaj mus uas es koj ho mus muag rau tej qhov chaw loj es nws loj tshaj li tom farmers market lawm no ces thaum koj muag tom farmers market ces tej zaum lawv kuj yuav tsis khe, lawv kuj yuav tsis nug hais tias koj cov khoom ntim puas huv li cas. Tab sis mas yog thaum koj mus muag rau tom tej qhov chaw loj zog lawm no ces ib yam li hais tias tom tsev kawm ntawv lossis hoo maum los los yog tej qhov chaw uas lawv yuav tej khoom no es lawv mam coj mus xa tawm mus pub rau lwm tus no ces lawv yuav nug hais tias, lawv yuav xav paub hais tias koj cov khoom ntawd koj ntim puas huv. Lawv yuav khe txog thiab xav paub txog hais tias cov khoom nws yuav yog qhov uas cov khoom koj zoo thiab nws kav ntev npaum li cas. Tab sis mas ib yam li hais tias yog koj muag rau tom tsev kawm ntawv los yog tsev kho mob tej uas lawv yuav cov txhiam laj txhiam xw no ces lawv mam li ho coj mus faib tauj rau lwm lub tsev kawm ntawv, ces lawv cov khoom no yuav tsum kav li ob lub as thiv. Rau qhov hais tias vim tej thaum mas lawv tseem yuav tau coj mus khaws cia ces lawv mam li xa tawm ces nws yuav siv sij hawm me ntsis. Lawv yuav tsis yog hais tias yuav kiag ces siv kiag xwb es tsis zoo li yus mus yuav khoom tom tab laj farmers market. Li no nws yog ib qho uas tseem ceeb heev. Peb cov Midwesterns ces lawv yuav tsis qhia yus hais tias, o, koj cov khoom tsis zoo lossis kav tsis ntev no, tab sis mas lawv cia li tsis yuav ntawm yus ntxiv lawm xwb, ces lawv tsuas yuav zaum ib thiab zaum kawg xwb. Txhiam xwm thiab tu yus tej txhiam laj txhiam xwm no nws yog ib qho tseem ceeb heev. Yog li ntawd kuv muaj ib qho ib hoob uas yuav qhia nyob rau thaum lub caij ntuj no no, yog hais tias yog koj xoom cai tsis ntawd nyob rau hauv qhov chat lawm, koj yog tias koj xav los hais thaum twg los tau na. Ces peb yeej yuav yaug lossis ntxuav tom teb lawm, tab sis khoom ntawd lawv yeej yuav muab ntxuav thiab. Thaum ntawd nws nug hais tias, o, kuv puas tas, kuv puas toob yuav tsum ntxuav cov khoom no ntxiv los yog hais tias koj twb tsaug peb lwm lawm? Kuv yeej tsaug lawm tab sis mas nws tsis yog koj qhov hauj lwm uas koj yuav muab ntxuav kom huv huv tib si rau lawv. Li Salinas nyob nram California uas koj yuav loj heev es koj yuav muaj kev pab thiab koj yuav muab nws tsaug txhua yam kom huv si tib si, uas koj yuav ntxuav txhua yam kom huv si tib si kom tsis txhob muaj av. Yog li ntawd tus neeg uas yuav koj cov khoom ntawd nws yuav tsum tau coj mus ntxuav thiab. Xwm ntawd nws tsis tau txhais hais tias koj yuav ntxuav tau tag nrho txhua yam uas lo nyob rau ntawd, bacteria thiab cov kab mob virus uas nws lo nyob rau ntawd, ntawm quav lossis tej tawm rooj uas tej ib yam li hais tias cov tsiaj txhu tej quav lossis yog neeg tej quav tej. Paj thiab tu tej txhiam laj txhiam xwm kom huv no nws tsis yog hais tias tham txog tej tshuaj tua zaub tshuaj tua nroj lossis tua kab tej ntawd, nws yog tham txog tej yam uas hais tias nws me me heev es peb lub qhov muag ntsia tsis pom. Es koj muaj kab mob no ces yog tej khoom tsis huv no ces nws yuav ua rau koj tsim xis neej thiab nws yuav yog ib qho uas ib yam li hais tias ua rau yus ntuav lauj raws plab lauj tej ntawd ces qhov no nws yuav tsis yog ib qho zoo thiab ib qho kev lom zem rau yus. Tuag nws yuav ua tau rau yus mob lossis ua rau yus mob ntev ntev heev thiab mob hnyav heev. Thiaj li tsis xav kom peb cov customer lossis cov neeg uas tuaj yuav peb tej txhiam laj txhiam xwm no nws tau txais txoj kev no. Kab mob tsis huv no mas nws nplaum nplaum, ces nws yuav nplaum nws tus kheej rau ntawm tej txhiam laj txhiam xwm ntawd lawm. Cov kab mob no nws yog cov kab mob E. coli. Koj yeej pom tau hais tias nws me npaum li cas thiab yus lub qhov muag ntsia yeej tsis pom. Daim nplooj zaub xav lav, qhov no nws yog ib qho uas to nyob rau ntawm daim nplooj ces nws muaj cov kab mob no ntau npaum li no nyob rau ntawd. Tsis xav kom muaj tej kab mob li no, tej li E. coli no nyob rau ntawm peb cov zaub, rau qhov hais tias thaum yog lawv muaj lawm no ces lawv yuav nplaum rau cov zaub ntawd thiab lawv yuav ua tau ntau ntau tuaj mus ces lawv yuav nkag mus rau cov nplooj zaub tag nrho. Peb yuav tsum tsis txhob de lossis tsis txhob yuav cov uas khoom uas nws lo quav, ib yam li hais tias lo quav noog lauj, quav mos lwj lauj tej ntawd. Rau qhov hais tias tsam ib ntsis ua rau peb cov customer los cov neeg tuaj yuav khoom ntawd nws muaj mob. Ces yog hais tias yog koj yog ib tug neeg uas koj xav hais tias koj yuav noj qhov ntawd koj yuav mam coj mus ntxuav koj noj no los tau, tab sis mas koj tsis muaj txoj cai uas koj yuav coj mus muag tawm tsam ib ntsis ua rau cov neeg laus los yog cov neeg me nyuam yaus lawv muaj mob, rau qhov hais tias peb tsis paub hais tias lawv lub nrog cev nws zoo li cas thiab nws puas muaj mob dab tsi. Tej khoom huv yog nws pib rau nram teb, yog tej khoom uas nws lo quav tsis huv lawm peb yuav tsis nqa coj los ntim rau coj mus muag. Tab sis hnub no peb yuav tsis tham txog qhov ntawd. Thaum peb de tau peb cov zaub lossis peb hlais tau peb tej txhiam hlaj txhiam xwm los lawm es peb yuav coj los tsaug los ntxuav li cas kom thiaj li tsis muaj av. Peb puas pound carrot rau tom ib lub hoo maum na, es koj mus txog tod na, es koj cov carrot nws muaj av, nws cov lo av ntib pleb li ntawd tej zaum lawv yuav tsis nyiam thiab lawv cov xeej los tej zaum yuav tsis nyiam thiab. Khoom tab sis yuav tsis yog tag nrho koj cov khoom uas koj cog tom teb, tab sis mas peb mam tham me ntsis txog li ntawd ntxiv thiab. Yog hais tias koj saib seb qhov no nws zoo li cas, koj xav tias yuav muaj tej yam dab tsi tsis huv lossis tsis zoo txog rau txoj kev uas tsaug zaub uas zoo li no los noj. Thaum koj ntsia qhov no lawm koj pom tau hais tias yuav muaj teeb meem li cas, tej kab mob virus no nws, koj xav hais tias nws zoo li cas xwb nyob rau txoj kev tsaug no. Tsis tau kheev tsaug zaub xas las dua los li los yog koj muab piv txwv hais tias yog koj cov khoom xwb no, koj xav li cas? Lwm hais tias cov dej no nws qias neeg heev lawm, nws nro heev. Ntau tus sib pab tsaug dhau lawm, lawv tsis hloov dej lawm, thiab cov tes no nws qias neeg lawm. Tias qhov uas phom sij tshaj plaws ntawm qhov kev tsaug zaub li no nws yog li cas thiab es ua li cas tej quav lossis tej khoom tsis huv nws thiaj li paug tau rau cov zaub. Tias nws muaj quav, tej zaum muaj quav los tej txhiam laj txhiam xw no, ho qhov uas nws danger yog qhov hais tias yuav ua rau yus cov customer lossis cov neeg yuav tej khoom no nws muaj mob. Ib yam li tom qab yus sim hoob nab tag lawm es yus ho tsis ntxuav tes, ces yus cia li los rau tes tsaug rau tej zaub no lawm ces tej zaum nws ho yuav muaj tej kab mob ntawd los los rau tej zaub no. Cov dej no nws qias neeg lawm, tsis zoo nws tshwm sim nyob rau ntawm no. Tiam xwb no ces nws muaj ntau yam heev tab sis mas cov uas teb es me ces feem ntau lawv siv cov thoob dej li no coj los tsaug lawv tej txhiam laj txhiam xw. Teb lawv yuav muab lawv tej zaub coj los tsaug dej li no kom nws txhob laus av los thiab kom nws txias, kom nws txhob lwj sai. Ces yuav muaj coob leej ntau tus ob peb txhais tes los rau los sib pab tsaug. Tsaug zaub no ces ib yam li piv txwv hais tias tsam tej daig nplooj zaub nws ho lo dab tsi tej es yus ho tsis pom ces yus coj los tsaug rau hauv cov dej no ces cov dej no nws yuav ua rau tag nrho cov dej puas, cov dej yuav tsis huv lawm ces yog yus muab tsaug zaub ces yus cov zaub nws yuav kis tag nrho rau yus cov zaub. Kev tshwm sim dhau los lawm nyob rau hauv Wisconsin nws kuj tsis yog hais tias yog zaub xas las tab sis mas nws yog nrog rau cov taum qab zib es nws muaj salmonella ntawd los ces lawv muab tsaug ces ib co taum nws kuj muaj quav noog lo nyob rau ntawd ces lawv muab tsaug ces ua rau cov dej nws thiaj li tsis huv lawm ces thaum lawv tsaug cov taum no tag ces nws kis rau tag nrho cov taum lawm ces thiaj ua rau coob leej ntau tus tau mob thiab tau mus pw hoo maum. Zoo li huv lawm thiab tab sis mas lawv tsis paub hais tias cov kab mob no twb kis rau cov dej lawm ces cov dej twb ua rau cov taum xiam tag lawm. Ces qhov no tuaj mus ces peb yuav tham txog hais tias cov dej tsaug zaub no yog li cas huv thiab thiaj li yuav zoo. Es peb yuav tsaug dab tsi? Rau qhov hais tias peb yuav tsis yog tsaug txhua txhua yam uas peb de lossis peb hlais tom teb los. Ib lo lus, vim hais tias nej txawj teb kawg li, hais tias yam dab tsi yog yam uas yus tsis tas yuav ntxuav li tom qab thaum yus de lossis yus nqa tom teb los. Thiab taub, cov hauv paus zaub, thiab tej thaum ces tej zaum ib yam li hais tias yus cov onion no ces yus kuj tsis tsaug thiab. Potatoes, yog hais tias yog yus yuav coj mus cia me ntsis mam muag no ces yus tsis ntxuav, ho yog yus yuav noj kiag thas thim ntawd no ces tej zaum yus kuj yuav ntxuav thiab. Seth hais tias, yep. Kuv xav hais tias tej zaum tej thaum ces peb ntxuav khoom ntau dhau heev lawm. Ib co neeg ua liaj ua teb lawv yeej xav hais tias, yeah, yog hais tias tawm hauv av los lawm ces peb yuav tsum tau muab ntxuav kom thiaj li huv, tab sis mas qhov tiag tiag mas peb tsis tas yuav ntxuav txhua yam, kom peb yuav tsum ntxuav txhua txhua yam. Los av lawm peb yeej yuav tsaug ib yam li hais tias tej hauv paus zaub tej, tab sis mas yog hais tias tej yam li txiv lws lauj, taub twg lauj, taub tej ntawd no ces tsis tas ntxuav los tau. Ntxuav tej khoom tag npaum li no no, yog koj lo lus teb nws hais tias, rau qhov hais tias peb yeej ib txwm ua li no no ces tej zaum ntawd yuav tsis yog ib qho lus teb zoo uas yuav ua rau koj tau ntxuav txhua yam. moog hais tias seb lawv puas xav kom koj muab ntxuav thiab no los tej thaum lawv kuj yuav teb hais tias, o, peb tsis nij kom koj ntxuav es peb coj mus txog tsev peb mam ntxuav no los kuj muaj thiab. Ces yog li koj tsis tas yuav ntxuav txhua yam thiab los yog me ntsis av los nws yeej tsis ua li cas. Lus nug pas tas ntawd feem ntau peb yuav tsis tsaug cov txiv lws Suav nyob rau ntawm Midwest no. Txiv Pov tej ntawd peb kuj tsis tsaug thiab. Ho cov hais tias tej zaum peb yuav tsaug no ces nws yog li hais tias cov taum los cov txiv lws los kua txob thiab dib mus rau tej broccoli tej taub tej ntawd. Es nab yam dub no ces tej zaum koj cov khoom kuj yuav tsis loj av ces koj yuav tsis tas tsaug, tab sis mas yog hais tias koj tsis yog cog rau saum daim hnab yam dub no ces tej zaum koj cov khoom yuav ho loj av me ntsis, ces koj yuav tau tsaug me ntsis thiab. No mas nws kuj tsis yog hais tias peb yuav tsaug lossis yuav ntxuav kom nws huv xwb, tab sis peb yuav tsaug kom nws txias kom nws thiaj li kav ntev. Tswv yim hais tias yog vim li cas peb thiaj li tsaug tej khoom no. Hais kom nej ntxuav txhua yam no rau qhov hais tias peb tsis yog yuav ntxuav txhua yam, tab sis nws tsuas muaj qee yam xwb uas peb thiaj li yuav tsaug. Tej thaum yuav tsaug xwb, ib yam li hais tias tej zaub ntsuab los tej hauv paus zaub los thiab tej thaum yog hais tias cov broccoli uas yus cog es yus tsis siv tshuaj no ces yus yuav tau muab nws coj los tsau dej kom nws cov kab thiaj li tawm. Cov chaw tsaug khoom uas peb tau siv, yuav siv no, ua ntej peb yuav pib no, siv qhov chaw zoo li cas coj los npaj los tu nej tej txhiam laj txhiam xw no? Puas yog hais tias yog ib lub tsev es muaj chaw, nws npog zoo zoo rau, los yog hais tias tej qho uas nws cia li qhib dav dav es nyob rau nraum tshav puam xwb? Tsaug nyob rau hauv lub tsev kheej, qhov no nws kuj yog tham mab das thiab. Tej tug hais tias tsis muaj. Vanilla hais tias nyob rau ib lub tsev teb qub qub. Peb thaj duab thib peb no yog peb thaij nyob rau tom hav zoov. Ok, ua tsaug uas nej pab teb cov lus nug no. Xav hais tias nws yuav pab muab tswv yim rau nej hais tias seb nej yuav xav siv qhov chaw zoo li cas. Qhia rau kuv paub hais tias txhua leej txhua tus nws nyias muaj nyias lub hom phiaj txawv thiab nyias siv nyias lub tswv yim txawv. Ob lub tsev ntaub kaus, cov tsev uas lawv siv los rau rau tsheb, tab sis mas daim thib peb nram no ces nws tsuas yog ib sab tsev los yog ib qho muam kaum tsev uas nws pheeb xwb, ces nws qhib lam lug nws tsuas pheeb me ntsis xwb. Tsev rau tsheb, lub tsev kaus rau tsheb, los yog ua ib lub tsev ntaub kaus loj los nws yeej tau, tab sis mas peb paub hais tias cov tsev ntaub kaus loj ntawd nws yeej kim heev. Market tent los yog ib lub tsev ntaub kaus loj es koj xav rhuav rhuav mus mus los los txhua hnub no los yeej siv tau thiab. Thiab yog koj xav siv nyiaj ntau me ntsis los mus yuav lub tsev ntawd los yeej tau. Ib qho kom nws yooj yim thiab siv tau mus mus los los txhua hnub no ces peb thiaj li siv lub tsev ntaub kaus me uas lub tsev ntaub kaus rau tsheb no xwb. Peb xav tau kom lub tsev ntaub kaus es nws daim ntaub khab seeb es kom yus ntsia pom kev rau sab nraud thiab nws li ntawd ces yus thiaj li, peb xav tau lub tsev zoo li ntawd. Tab sis mas feem ntau ces cov tsev ntaub kaus ces nws yuav tsis muaj daim ntaub khab seeb ces peb feem ntau nws yog cov ntaub kaus nws ntsia tsis pom sab nraud zoo li no. Ib lub tsev ntaub kaus uas nws ib nyuag pom kev zog rau qhov hais tias nws daim ntaub khab seeb peb yuav los ntawm tim Costco los. Muaj cov tsev no muag lawm ces yog hais tias yog koj nrhiav tau ib lub tsev ntaub kaus uas nws muaj daim ntaub khab seeb es kom nws pom kev no ces nws yuav zoo dua rau koj. Nws haum tau ob tug neeg, ob tug neeg uas nws sib pab tsaug es ib leeg tsaug ib sab. Tsev no loj npaum li cas thiab nws haum puas tsawg tus neeg no tab sis mas kuv tsis nco qab lawm. Li 20 khuan 10. Lub tsev no ces peb muab ib co ntaub tso rau hauv av es kom nws thiaj li nws nws npog cov nyom hauv cas no teem tuaj rau sab saud. Xav txog ces yog qhov hais tias kom koj muaj ib qho floor lossis ib qho chaw tsuj. Yog hais tias yog koj ua hauj lwm nkos ntsuav es koj tsuj av nkos mus mus los los, nyom xwb es ho muaj nyom ntau ntau es nws tsis muaj av nkos no ces koj nyob koj tsuj nyom mus mus los los xwb los tsis ua cas, tsuav hais tias kom cov dej nws tau kev xau los yog nws tsis txhob teev xwb. Koj siv ib qho floor los yog ib qho kom koj muaj chaw tsuj es koj cov neeg pab koj ntawd los thiab koj tus kheej kiag los thiaj li nyob tau rau qhov chaw huv si thiab thiaj li tsis muaj kab lossis muaj tsiaj txhu los los. Nws yuav zoo tshaj yog hais tias koj nrhiav tau cov pallet uas nws khov khov, tsam nws ho tawg los los ces yog li ntawd yog koj nrhiav tau cov khov khov no ces nws yuav zoo dua rau koj. Cov es ntawm no es peb tso rau hauv thaj duab no ces nws yog ib co uas peb mus nrhiav tau, muaj hu ua Pallet One no lwm yam thiab, rau qhov hais tias cov no nws yeej ib nyuag kim zog. Hais tias cov no ces nws yeej muaj cov uas lawv use thiab ces yus mus yuav los yeej tau. Heev uas koj muaj daim pallet nyob rau pem front ntawm lub tsev no, rau qhov hais tias qhov no nws yuav yog ib qho koj siv los rau koj cov txhiam laj txhiam xwm es koj yuav muab nws box loj txaus es nws haum na, ces koj muab koj qhov chaw uas ntim khoom ntawd tso rau hauv tsev thiab es ib yam li piv txwv hais tias thaum tav su es lub hnub kub kub ntawd no ces koj ntim koj cov khoom cia no ces nws thiaj li yuav tsis ua rau koj cov khoom tuag sai sai. Tom qab ces lawv yeej tshem daim pallet no mus rau sab hauv lawm, rau qhov hais tias qhov yuav pab kom tau yus cov txhiam laj txhiam xwm kav ntev no nws yog qhov tseem ceeb, qhov uas yus yuav tsum xav txog. Xav noog me ntsis txog hais tias cov khoom nyob rau hauv av ntawd nws yog dab tsi no, tab sis kuv xav hais tias tej zaum nws yog cov pallet ya no xwb puas yog no ces koj mam li pab teb seb nws ho yog dab tsi. Ntawd ces yeej yog li ntawd xwb os. Cov pallet ya xwb, nws tsis yog hais tias yuav dab tsi sib nrho tej. Yog hais tias koj siv cov pallet ntoo los yeej tau thiab, tab sis mas ib qho lus no feem tau ces cov pallet ntoo ces nws tawg yooj yooj yim. Ces yog hais tias koj nrhiav tau cov pallet ntoo uas nws tuab tuab khov khov no los koj yeej siv tau thiab. Tab sis mas yog kuv no ces kuv xav qhia rau nej paub hais tias cov pallet ntoo no nws nquag nquag tawg heev ces nws yuav yog ib qho an tab lais rau yus. Ces yog kuv no nws tawg ces nws yuav yog ib qho kev phom sij rau cov neeg ua hauj lwm thiab rau yus tus kheej. Muab thiab tab sis mas kuv xav qhia rau nej paub hais tias hauv lub tsev no peb kuj muaj cov lub tub rau khoom thiab. Cov tub rau khoom no nws yog ib qho tseem ceeb heev, rau qhov tias nws yog koj xav kom koj tsis xav muab koj cov khoom tso rau hauv av no yom. Piv txwv hais tias ib yam li hais tias koj cov khoom noj tej ntawd koj ua tom kitchen tej, koj yuav tsis xav muab koj cov khoom noj tso rau hauv av. Yog li ntawd, vim li ntawd nws zoo tshaj yog tias koj muaj ib lub pallet ya nyob rau ntawd es thiab muaj lub tub rau khoom ces kom koj thiaj li tau rau koj cov khoom siv, ib yam li koj cov ya los koj cov tub ntim khoom, cov thoob ntim khoom ntawd. Thiab ib yam li hais tias tej zaum tsam ho muaj tsiaj txhu los los ces tsam ho muaj khib nyiab paug tej ntawd ces nws zoo yog hais tias koj muaj lub tub rau koj cov khoom es kom thiaj li koj cov khoom thiaj li huv. Cov pallet ntawd nws muaj cov ntaub kaus nyob sab hauv qab no tab sis mas raws li koj xav ne, cov ntaub kaus ntawd ib yam li hais tias dej tsis xau na yom, ces tsam nws teev dej ces koj xav hais tias siv cov es ntaub es ib yam li lawv coj los landscape los yog coj los kho vaj kho tsev kho av ntawd nws yog ib qho zoo tshaj puas yog? Yog kawg. landscape fabric ntawd cov ib nyuag tuab zog coj los ua nws yeej yuav luag tuab npaum li daim hnab yas tab sis mas nws kuj tsis yog tej yam dab tsi uas haib haib no. Thiab lub tsev uas ib yam lub tsev ntaub kaus es lawv rau rau tsheb, lub tsev no nws kuj, nws yog hais tias yog yus tsis paub xab no ces nws kuj yuav yog ib qho nyuaj thiab. Peb muaj peb tug neeg los sib pab xab lub tsev no. Kuv tus kheej kiag, kuv tsis nyob no tab sis mas siv peb tug neeg uas lawv yeej txawj kho vaj kho tsev los xab lub tsev no, ces peb nrog peb tug neeg no ces peb tseem siv li 3 xuab moos los xab ntiam thiab thiaj li tau lub tsev no tiav. Kuv yeej xav kom lawv ua cov direction los yog cov kev qhia xab lub tsev no kom yooj yim me ntsis, tab sis mas nrog peb tug neeg uas nws twb txawj txawj kho vaj kho tsev ua vaj ua tsev no ces nws yeej tseem siv peb sij hawm ntev kawg thiab. Ces yog hais tias yog koj yog ib tug neeg uas ntshai ua vaj ua tsev no ces tej zaum koj yuav xav nrhiav ib tug neeg kom nws paub ua vaj ua tsev tuaj pab koj ua thiab. No ces koj yuav tsum ua zoo saib kom nws tiv thaiv tau nag thiab tau cua. Tsis li ntawd ces yog tias koj yuav xav es siv lwm yam coj los pab kom lub tsev khov no los yeej tau thiab. Txog hais tias koj thaj chaw ntawd zoo li cas, ho thaj chaw ntawm no no ces nws yog ib thaj chaw uas cua hlob hlob heev, ces peb thiaj li yuav tau siv cov PVC pipe coj los pab tuav kom lub tsev nws thiaj li khov. Nws yog nws raug nqi li 300 dollars xwb tab sis mas nws kuj tsis muaj cov pas los tuav ntau thiab ces peb thiaj li tau siv cov PVC pipe coj los pab nrog rau kom nws thiaj li khov. No no ces yog koj muab daim ntaub yaws lawm no ces tej zaum nws yuav kav ntev zog. Peb pua daim ntaub dub rau hauv av no xwb, peb tsis siv cov pellet rau qhov hais tias tus tswv teb ntawd nws hais tias nws nyiam kom siv li ntawd xwb, ces yus yuav siv pellet thiab tsis siv los nyob ntawm yus xwb. Thiab rau qhov hais tias nws yeej pab tau cov dej xau mus tas lawm. Peb mam li tham txog txoj kev qhov hais tias cov dej xau ntawd rau lwm zaus. Leej txhua tus nyias yeej siv nyias cov txawv, tab sis cov nyob ntawm no ces yog cov thoob yas nyob tom Fleet Farm thiab Tractor Supply. Cov no tsis yog nyob tom Menards, lawv yeej muaj cov size txawv. Ib yam uas kuv xav mas yog hais tias kom yus siv lub thoob kom nws siab, kom tab tom siab xwb. Nws tseem yog ib qho tseem ceeb heev uas kom yus tsis txhob tau khoov khoov mus tas li. Koj kom nws haum koj cov khoom xwb es lawv yeej muaj cov thoob uas nws yog 50 gallon tej thiab, ho cov no ces nws yog 100 gallon ces nws yeej loj loj heev. Seb koj xav siv lub thoob kom loj npaum li cas, rau qhov hais tias tej thaum ces yus tsaug khoom ntau ntau ces cov thoob me li 25 gallon tej ntawd xwb ces nws kuj tsis txaus thiab. Ces yog hais tias yog koj ua teb, tej teb me me ntsis li community garden ntawd xwb no ces tej zaum koj siv cov me xwb los tau. Thiab qhov zoo uas nyob ntawm cov thoob me ces yog hais tias koj tsis tas yuav tso dej ntau ntau rau ces koj mam li ntsuas seb lub twg thiaj li haum rau koj txoj kev siv. Ib qho ntxiv ces yog cov yas. Qhov koj pom cov yas no ces yog nws mus nkag rau hauv lub thoob dej lawm, tab sis mas qhov zoo tshaj ces yog koj txoj yas nws los saum ru tsev los es nws dai saud los no ces nws yuav zoo tshaj, rau qhov hais tias yog koj cov yas nyob rau hauv av no ces nws yuav yog ib qho kev phom sij uas tsam koj dawm cov yas, ces nws yog ib qho kev phom sij rau koj. Koj pom ob txoj yas no ces nws yog los saum ru tsev los, qaum tsev los ces nws yog cov yas uas loj loj, ces cov yas no nws dai saum qaum tsev, saum ru tsev los. Ces thiab cov yas no nws muaj qhov kaw dej nyob rau ntawd, ces koj tsis tas yuav mus kaw puag tom lub hauv paus dej. Koj pom hais tias nws muaj ib co cov shelf nyob nram qab thiab. Cov yas no ces nws dai saum cov cov ncej saum qaum tsev saud los xwb. Peb muab zip tie rau xwb, nws tsis yog tej yam dab tsi uas yuav haib haib. Nws cov zip tie no yeej ua tau hauj lwm lawm. Thiab ib qho ntxiv yog peb muaj ib qho manifold uas nws muaj plaub qho es peb cais tau ua plaub tug kaiv dej. Ces peb thiaj li siv tau rau plaub tug kaiv dej mus rau plaub lub thoob txawv. Thiab kuv xav hais tias nws yog ib yam me me xwb, tab sis mas cov thoob no nws zoo li me me xwb, tab sis mas koj yeej ntxuav tau ntau yam txhiam laj txhiam xw rau hauv no. Yog hais tias koj organize nws zoo ces koj yeej siv tau rau ntau yam. Hais txog kom cov dej txhob teev es cov dej ntws nws yog ib qho tseem ceeb heev. Kuv siv sij hawm ntau heev nyob rau tom Menards, qhov aisle uas nws qhia txog qhov es ua kom dej ntws. No nws yog ib lub Rubbermaid thoob uas nws yog 100 gallon uas kuv thiaj nrhiav tau uas nws thiaj li muaj lub qhov es loj li ib thiab ib khwb ntawd rau yus si dej xwb, ua kom cov dej si xwb. Muaj cov qhov es loj li tham mab das uas 3 xooj 7 ntawd xwb, ces nws cov qhov ntawd nws me zog me ntsis. Lub no nws loj zog li ib khwb inch ntawd ces nws yog ib qho uas zoo dua. Yog hais tias koj xav kom lub qhov dej tawm ntawd nws loj me ntsis no los koj yuav lub me ces koj mam li muab kaw coj los kaw kom lub qhov loj los yeej tau. Lub no nws muaj yog ib thiab ib khwb, lub qhov loj li ib thiab ib khwb, ces kuv siv ib lub pob tom Menards coj los txig rau hauv ces mam li ho tauj ib lub sab nraum no thiab, ces mam li txuas ib tug kaiv dej dawb dawb no rau nraud. Ces qhov no peb mam li ho txuas ib txoj ya xiav xiav ntawd rau, ces kom cov dej thiaj li ntws mus. Lub thoob no tsis tshua heev ces koj tsis tas yuav toob kas lub qhov loj los tau, tab sis mas yog hais tias yog koj siv heev na, ib yam li piv xam hais tias peb siv 75 gallon dej no, ces ib hnub no siv ob peb lwm no ces nws yog ib qho zoo heev uas cov dej no nws ntws sai es kom yus thiaj li ua tau, nws thiaj ua tau hauj lwm zoo. Siv tau ib txog yam coj los pab koj kom koj cov dej ntawd nws ntws tau mus rau lwm qhov no ces nws yog ib qho zoo heev. Ntws mus rau ib qho chaw qis los yog ib qho chaw es lwm qhov chaw xwb kom koj qhov chaw koj ua hauj lwm ntawd nws thiaj li tsis nkaus nkaus xwb. Tseem ceeb dab tsi, tsuav es nws ua kom tau cov dej ntws mus xwb. Tias txoj yam es pluav pluav xiav xiav ntawd nws puas yog hais tias cia li muab dhos xwb los yog hais tias muaj dab tsi khi los dab tsi tom nyob rau ntawd? Muaj kawg, yog kawg kuv muab ib rab ciaj coj los tom rau ntawd. Muab tus ciaj es tom txoj yam coj los tso rau ntawd. Kuv thaij thaj lub no ua ntej thaum kuv muab tus ciaj tso rau ntawd lawm, tab sis mas Txoj yam no nws kuj ceev heev ces tej zaum yus kuj yuav tsis tas nij muab nws tom rau thiab, tab sis mas thiab cov dej no nws kuj tsis yog muaj zoo npaum li cas. Tab sis mas yog hais tias yus muab nws tom rau los nws yeej yog ib qho tswv yim zoo thiab. Kuv xav hais tias, kuv xav qhia rau nej paub hais tias peb kuj yog muab nws nqlus rau no thiab, peb siv cov plumber glue coj los nplaum nws rau kom nws thiaj li khov thiab nws thiaj li tsis hle, ces ua rau nws yeej khov heev. Nws muaj ntawm cov tshuaj sanitizer thiab, tab sis kuv xav hais tias tej zaum ntawd yuav yog rau lwm zaus no, tab sis koj xav li cas? Nug txog cov tshuaj sanitizer ntawd nws yeej yog ib qho tseem ceeb thiab, ib pliag peb mam li siv ob peb nas this los tham txog qhov ntawd. Tab sis kuv xav hais txog qhov ntawm no, tus kais dawb dawb no ces nws yog, nws tuaj sab hauv tuaj na, ces nws yog qhov peb ua no ces nws to lub qhov ces peb muab ib lub lim lim dej es siv nyob rau hauv shower ntawd coj los, peb to lub qhov ces peb muab lub shower drain los yog lub es nws lim dej nyob rau hauv lub dab da dej ntawd coj mus, coj los thaiv rau hauv, ces peb mam li tauj tus kais dawb dawb, tus kais dawb dawb PVC no rau xwb, ces peb muab nws nqlus rau ces qhov no nws thiaj li ua rau cov dej tawm tau los mus. Ces qhov zoo ntawm no no ces yog hais tias qhov no koj tsis tas yuav nqa cov dej tawm ces cov dej nws cia li xau tawm ntawm tus kav no tawm mus xwb. Ntxiv thiab, no ces tus kais dej no ces nws yog tus kais dej tha mab das li yus siv siv niaj hnub siv xwb. Nws yeej zoo thiab tab sis mas tus kais dej no nws me me xwb ces nws siv sij hawm ntev me ntsis rau cov dej tawm. Yog tias thaum yus teev dej ntau ntau rau lub thoob no ces nws yuav sij hawm ntev heev rau dej xau tawm mus ntawm tus kais dej no. Yog hais tias koj muab piv rau lub thoob pog tas nrog rau txoj ya xiav xiav es pluav pluav ntawd ces lub thoob ntawd dej yuav tawm tau sai dua. Thaj duab no, thaj duab es nyuam ntawd na, es lub thoob dej ntawd ces nws yog tus kais dej, es ib yam tus kais dej los sab saud los ces yog hais tias yuav kom yus tau tes es mus ua lwm yam no ces peb thiaj li muab zip tie coj los khi tus kais dej nyob rau ntawd kom nws thiaj li tsis txav. Piav txog no me ntsis lawm thiab ces ib ces yog tus kais dej sab hauv, hauv ob ces yog tus txoj yam es kom nws tau kev rau cov dej ntws mus xwb. Muaj kev xav dab tsi txog ntawm qhov kev siv no, qhov txawv txav ntawm qhov kev siv no thiab qhov nej muaj nyob tom tsev uas nej siv. Ok, yog li ces peb tau mus ntxiv. Lo lus nug, koj puas tau kheev ua hauj lwm nrog rau cov dej, muaj dej ntab dhau los Annalisa? Oh yeah, kuv yeej muaj lawv thiab. Lawv yeej siv tau cov ntawd lawm thiab. Yeah, qhov ntawd yog ib qho uas zoo heev rau peb na, rau qhov hais tias qhov ntawd ces nws pab tau rau yus kom yus thiaj li mus tau ua tau lwm yam yus, rau qhov nws yog ib qho uas yus muab tso rau ntawm lub hauv paus ntawm tus kais dej xwb na, ces thaum nws teev dej ntau txaus lawm ces tus dej nws cia li tuag nws lawm xwb. Ib qho uas kuv yuav xav hais txog cov es ib yam li tias txog ntawm cov dej, cov kais dej ntab ntawd na, ces yus yuav tsum tau ua zoo saib kom tias tus kais dej ntawd nws txhob qias neeg thiab kom nws huv na, es cov dej thiaj li tsis qias neeg. Yog hais tias kom yus tso yus tus kais dej kom nws los saud los xwb es nws txhob rau nrog cov dej no ces kom cov dej thiaj li tsis qias neeg thiab thiaj tsis muaj phab nyaj es nws thiaj li hu rau cov dej. Nws yog ib lub tsev uas nws pheej yig heev, ces lawv yeej muaj cov khoom siv no ntau ntau lawm ces nws kuj tsis yog ib qho uas yuav poob nyiaj ntau thiab. Pheeb no na ces yog ib yam li hais tias cov khoom no yus twb muaj lawm ces yus mam li, yus tsis tas yuav yuav khoom ntau ntau los xab ces yus siv cov khoom yus muaj xwb, thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias yog yus ua nyob rau ntawm ib qho uas ib nyuag ntxhab toj me ntsis no ces thaum yus siv dej ces cov dej yeej ntws mus rau hauv lawm ces nws tsis teev dej, thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias yus siv cov es kav phaij es PVC ntawd xwb no ces nws cov dej kuj ntws tau zoo thiab. Yus siv lub tsev pheeb es zoo li no qhib lam lug xwb los nws yeej zoo thiab. Tej zaum tej tug yeej yuav xav hais tias yog vim li cas koj thiaj siv lub tsev qhib lug li ko no, tab sis mas nws kuj tsis yog ib qho phem uas yus yuav siv qhov zoo li no rau qhov hais tias yus siv li yus muaj thiab yog yus siv nyob rau saum qhov ntawm qhov chaw ntxhab toj me ntsis ces dej ntws mus ces nws tsis yog ib qho kev yuav nyuaj siab rau yus. Lug li no los koj yeej tseem siv tau thiab nws yeej tseem tsis muaj kev phom sij thiab. Yog hais tias yog koj tu nws kom zoo zoo, koj ntxuav nws kom zoo zoo ua ntej es koj yuav tsaug koj tej khoom los yog koj yuav muab koj tej khoom uas koj tsaug huv ntawd coj los rau xws li ib yam li carrier lauj, tej hauv paus zaub lauj, tej ntawd lossis tej khoom uas koj yuav tau muab dej tsaug dej tua rau cov rooj no ces yog koj ntxuav huv huv lawm ces nws yeej kom nws huv xwb ces koj tu kom nws huv ua ntej koj siv xwb ces nws yeej yog ib qho uas koj siv tau. Peb siv ces yog lub no, lub no ces nws yog ib lub tsev rau tsheb, ib lub tsev ntaub kaus rau tsheb thiab, tab sis lub no ces nws yog lub xaij nrab thiab nws ib nyuag kim zog. Lub no ces nws yog 600 dollars. Hlau nws khov dua, thiab lub tsev no ces nws dav li 4 khuam 4. Ib co yas uas lawv hu ua geogrid no ces nws yog ib co yas sib sib tab sis mas nws khov khov ces nws nthuav me ntsis rau tom ob sab ntug ces peb mam li muab cov qhab hlau ntawd coj los mus txig rau tom av es rau sab tom ntug tod xwb. Ces peb ho siv ib co pob zeb thiab, ces teeb thoob ncig rau ntawd xwb los kom lub tsev no nws khov na, tab sis thaum nws khov lawm no ces nws yuav khov heev. Cov khoom no ces thaum nws khov nws ib yam li hais tias lawv yeej siv cov khoom no los ua kev tej, ces nws yeej yog cov khoom khov khov ntsis, tab sis mas thiab koj yuav tsum tau paub siv cov khwb, cov power tool. Tab sis mas nws yog ib lub tsev uas khov heev. Ib qho ntxiv uas nws tsis tshua zoo ces yog hais tias ib yam li hais tias peb qhov chaw tom ntug ntawd nws ib nyuag, peb xiam cov chaw tom ntug ntawd me ntsis lawm rau qhov hais tias nws tsam chaw zog ces peb xiam me ntsis rau tom ob sab ntug. Muaj neeg xav paub hais tias koj puas tau sim dua es koj puas paub qhov txawv ntawm ib yam li hais tias dej xau ntawm cov pob zeb los yog dej xau ntawm cov nyom qhov twg yog qhov zoo tshaj. Sim dua rau qhov hais tias cov av no ces nyias txawv nyias, peb yuav tau sim rau tib co av zoo tib yam. No mas nws nyob rau ntawm ib qho chaw uas nws nyob rau lub hav uas cov av nws tuab tuab heev na thiab cov av nws tawv tawv nyom. Ces yog hais tias yog koj nyob rau ntawm ib qho chaw uas cov av nws ib nyuag xoob zog thiab nws siab zog no ces nws yog ib qho chaw koj siv nyom xwb los tau. yuav tsum yog yus paub tias seb yus qhov thaj chaw ntawd zoo li cas xwb. Yog piv txwv hais tias ib yam koj hliv 5 gallon dej rau ntawm ib qho nyom es yog nws teev dej lawm no ces koj yuav paub tau, koj yeej paub lawm hais tias tej zaum koj yuav tau ua lwm yam txawv. 4 inch pob zeb, yog kawg, nws yog zoo li 3 inch pob zeb kawg. Nws yeej kim me ntsis, cov pob zeb peb yuav ces yeej yog li 150 don, ces nws yeej yog li 100 don kim thiab. Nws yog nyob rau tom community, cov teb ces cov teb tom community ces nws yeej yog nyob es ntawd mus li lawm, yeej rhuav tsis tau. Thaum yus xab tau lawm ces nws yuav nyob yuav kav ntev heev mus, ces txawm nws kim me ntsis los nws yeej tsim nyog lawm thiab. Lwm yam kev siv no ces yog ob lub thoob tsaug zaub, ces nws qhia txog hais tias ob tug kaiv dej no nws yog dai saum ob lub thoob, nws tsis yog tsaus dej hauv. Mus thauj cov broccoli tsis tas li ntawd los tej thaum lawv cov thoob broccoli lawv kuj muab thauj rau saum lawv lub golf cart thiab. Cov rooj tsaug zaub no, zaub no nws kuj yog ib yam zoo uas pab tau yus kawg li thiab. Nyob ntawm seb yus nyiam lub twg. Ib lub rooj hlau, nws tsuas yog ib daim ntxaij hlau xwb. Yam uas pheej yig uas yus yuav ua tau tab sis mas nws kuj muaj, nws kuj phom sij me ntsis hais tias tej thaum ces nws cov xov hlau kuj txhais thiab ces nws kuj ho yog ib qho phom sij rau yus thiab. Yog tias thaum yus muab nws ntxuav ces nws yuav nyuaj zog rau qhov hais tias tej zaum tsam ho muaj zaub los dab tsi tej daig rau hauv cov ntxaij hlau. Tau no ces yuav cov tom sab xis no, yog nyob tom qhov chaw hu ua wet restaurant no, ces cov no ces nws ib nyuag yooj yim zog rau yus siv, yus tsuas yog muab nws los sib dhos xwb. Ib lub no ces nws yog 70 don, ces thiab nws khov heev, yus siv ua tau ntau yam heev, yus siv tsaug zaub los tau, yus siv teeb khoom los tau, yus siv tau rau ntau yam. Ho yog koj tsis xav li cas no, koj muab qhov link tso rau hauv qhov chaw sau ntawv sib tham. Ob peb xyoos dhau los lawm tab sis mas ib co neeg lawv kuj hais tias qhov no nws me dhau rau lawv lawm, ces tsis txaus siv. Cov teb me li community garden xwb no ces koj yuav pom tau hais tias nws yog lub rooj tsaug zaub, tab sis tom sab laug no no ces nws muaj peb lub thoob tsaug zaub, ces yog koj xav tsaug peb tom no ces nws yog ib qho zoo. Cov no ces nws hnyav heev, yog li ntawd ces koj yuav nqa tsis tau nrog koj mus txhua txhia, koj yuav nqa tsis tau nrog koj mus ze rau tom teb uas raws li koj xav tab sis mas nws yeej khov khov heev. Yog me zog lawm tab sis mas nws kuj yog ib yam uas yus yuav siv tau thiab. Tsis txog rau cov tshuaj siv sanitizer uas siv nyob rau hauv cov dej, muaj ib lo lus nug txog hais tias koj puas xav, koj puas pom zoo hais tias siv cov tshuaj Sanidate los rau hauv cov dej no, khlaib khlaib, coj los tso rau hauv cov dej tsaug zaub, ntxuav los tu koj cheeb tsam ua hauj lwm. Lo lus nug zoo heev, siv sanitizer nyob rau tom teb. Ib yam ces yog koj siv coj los tu koj cov khoom siv thiab tej cheeb tsam ua hauj lwm. Neeg no tab tom, nws yog nws tom qab nws muab xub npum coj los ntxuav tej rooj siv no tag lawm ces nws yuav muab dej tua rau, mus yuav txhua dej rau ces nws mam li siv cov sanitizer no coj los txuag rau. Nws muaj xws li hais tias cov tshuaj dawb lossis cov chlorine, ho tsis li ntawd ces siv cov tshuaj Sanidate, cov tshuaj lub npe tshuaj Sanidate no rau hauv qhov chaw nug lus ntawd, ho tsis li ntawd ces kuv mam li sau los tau. Nws yog muaj nyob rau ntawm ib lub company hu ua BioSafe. Yog ib co tshuaj npau tov nrog dej thiab ib co tshuaj kua qaub tu yus cov khoom siv thiab yus siv coj los rau hauv dej los tau. los rau cov khoom organic, nws yog Armory approve lawm. Nrog huab nrog cua lossis nrog av mus lawm ces nws tsis yog ib cov tshuaj uas yuav ua, cov tshuaj no nws neeg yeej nyiam siv heev rau qhov hais tias nws yog ib cov tshuaj nws cua nrog av mus. Tab sis mas nws yog ib cov tshuaj uas muaj zog heev. Taub ua Makeup lawm koj yuav yuav tau ces yog ib taub es taub gallon, 2.5 gallon, ces ib taub no nws yeej yog ob peb puas dollar, nws yeej kim heev. Tab sis mas thaum koj siv no ces koj tsuas yog siv me me xwb. Thiab kuv siv sij hawm ntau heev pab cov neeg khuab khuab hais tias saib yuav siv ntau npaum li cas. Qhov label ntawm taub tshuaj ntawd nws yeej yuav qhia koj hais tias koj yuav siv npaum li cas no, ces koj tsuas yog mus siv raws li qhov lawv sau ntawd xwb. Tab sis yog hais tias koj tsis paub no los koj nug los kuv yeej zoo siab pab koj thiab lwm tus nyob hauv koj lub state yeej yuav zoo siab pab koj. Koj siv ib lub taub 5 gallon no ces koj tsuas yog siv li 3 teaspoon xwb. Ces koj muab qhov ntawd sib tim ces koj muab tso rau hauv lub taub spray bottle ces koj siv qhov ntawd coj los tu koj cov khoom xwb. Ho yog hais txog ntawm cov dej uas koj yuav siv rau es tsaug zaub no ces koj tseem haj yam siv tsawg tshaj lawm thiab. Koj tej zaub tej txhiam laj txhiam xw huv tab sis mas nws yuav pab kom koj cov dej huv. Ces piv txwv hais tias yog tias koj tej nplooj zaub tej lo khoom qias neeg los yog lo quav lo dab tsi phem tej no ces nws yuav pab ua rau cov dej kom huv. Ces nws zoo li ib yam li hais tias insurance no mas kuj pab ua rau kom yus cov khoom nws kav ntev thiab. Ces nws yog ib co tshuaj uas yeej zoo siv heev. Me ntsis yog hais tias yog koj cov teb yog cov ib nyuag me zog, tab sis mas yog hais tias koj xav tau kev pab no los kuv yeej zoo siab pab thiab. Ib lub company zoo heev uas nws pab cov neeg ua liaj ua teb no heev. Yog hu ua Tsunami no, tab sis cov tshuaj no ces yog nyob nrog lub company hu ua Ecolab no. Nws ib nyuag nyuaj zog, yog hais tias yus xav tau kev pab los ntawm Ecolab, tab sis mas Tsunami ces nws ib nyuag pheej yig zog, tab sis mas cov tshuaj ces nws yeej yog tib co xwb, nws yeej zoo ib yam. Cov dej siv no na, es cov dej no es nws puas muaj dab tsi txawv txav? Yog hais tias koj siv cov dej es cov tshuaj no coj los tsaug qee yam txhiam laj txhiam xw. Tej zaum koj yog hais txog qhov ntsuas cov tshuaj nyob rau hauv cov dej no puas yog? Yog hais li ntawd no ces yes, koj yuav tau ntsuas cov tshuaj uas koj muab tso rau hauv cov dej ntawd. Koj yuav tsum saib daim label uas nws qhia txog hais tias ib yam li tias koj yuav tso ntau npaum li cas rau hauv cov dej. Ces koj mam li ho muab ib daim tester strip coj los sim seb nws yog pauv ua xim dab tsi. Yog tias nyob ntawm nws pauv xim ces koj yuav paub tau hais tias seb koj siv cov tshuaj ntau los tsawg lawm, hais tias seb koj cov dej nws zoo li cas. Qhov no nws yuav tsis ntsuas tau hais tias seb puas muaj kab mob los dab tsi paug tsis huv nyob rau hauv cov dej, tab sis nws yuav ntsuas tau hais tias seb koj cov tshuaj koj siv, koj tso tau ntau li cas rau hauv cov dej, ces thiab koj cov dej huv li cas. No ces nws yuav qhia tau koj hais tias seb koj cov dej nws zoo npaum li cas. Txawv li qhov uas tau qhia ntawd no ces koj yuav tau ib nyuag kho koj cov dej rau. Nws yuav tshwm sim heev rau tib neeg. Qhov ib lub TDS meter los check cov tshuaj no, yuav check tau cov tshuaj no. Tab sis mas yog hais tias yog koj ua raws li lawv qhia lawm xwb no ces koj tsis tas yuav txhawj txog hais tias yuav check cov tshuaj no li cas. Yus yuav tsum paub hais tias yog thaum yus tsaug zaub los yog tsaug tej txhia laj txhia xwm rau hauv lawm ces nws cov dej nws yeej yuav nro thiab nws yeej yuav qias neeg tuaj. Ces yus yuav tsum paub hais tias yog thaum cov dej nro lawm ces yus yuav tau hloov mam li rov qab tov cov tshuaj sanitizer rau xwb. Yog hais tias thaum yus siv tej yam loj zog lawm lossis cov es yus tua tshuaj rau no ces yus tsis tas siv cov tester strip los tau. Tab sis yog hais tias koj paub lwm txoj hau kev uas yuav ntsuas tau cov tshuaj ntawd no ces nyob ntawm koj, koj mam li sim xwb. Koj yuav siv cov tshuaj no ua ntej koj tsaug tom kawg los yog hais tias koj siv rau thaum koj tsaug tom kawg xwb. Tias yog thaum koj tsaug zaub no ces ib lub thoob dej no ces koj yuav tsum tau siv cov tshuaj sanitizer no. Tab sis mas ib txhia neeg ces vim rau qhov cov tshuaj no kim kim thiab ces lawv kuj tsis siv rau lub thoob thib ib, tab sis mas lawv kuj tso tshuaj rau lub thoob thib ob ces lub thoob thib ib lawv yaug ua ntej ces lawv mam li coj los tsaug rau lub thoob thib ob es lub thoob thib ob ntawd nws muaj cov tshuaj nyob rau ntawd. Rau qhov hais tias yog thaum koj tsaug zaub mus mus los los no ces tsam ib ntsis ces nws ho paug rau cov dej ces nws yog ib lub tswv yim zoo uas koj yuav tau siv cov tshuaj no. Thaum koj tsaug zaub rau hauv cov tshuaj tas lawm ces koj yuav tsum tau muab cov tshuaj tsaug tawm no. Ces koj tsis tas yuav muab cov tshuaj ntawd tsaug tawm los tau. Nyob ntawm koj xwb, seb koj xav hais tias koj yuav ua li cas xwb. Uas txiav txim siab siv cov tshuaj no xwb, tab sis mas yog hais tias yog thaum koj tau ib qho audit los yog lawv tuaj kuaj koj es lawv qhov hais tias gap audit no ces lawv yuav tsum require tias kom koj yuav tsum siv tshuaj. Kuv yuav hais tau mus ntxiv no hais txog qhov no ces yuav hais txog hais tias peb yuav tau clean peb tej chaw ua hauj lwm ntawd kom tu tej ntawd kom huv si, thiab yuav tsum tsis pub muaj khib nyiab nyob ib cheeb tsam ntawd. Tsis tas li ntawd los yus yuav tsum txiav nyom kom cov nyom nws txhob ntev ntev thiab es thiaj li tsis muaj tsiaj muaj txhu los nyob rau ntawm ib cheeb tsam ntawd. Yuav xav sau thiab. Ua li, kuv mam li sim dua seb. Ok, tam sim no ne. Yes, ok. Pib nrog hais txog cov khoom siv kom nws huv si, cov thoob rau khoom kom huv, cov khoom siv tej ntawd kom yus yuav tsum siv tshuaj los tu kom huv si. Cov thoob rau khoom ntawd cia nws yog ib qho tseem ceeb heev. Qhov no ces lawv muab cov thoob no tso sawv ntsug, ces thaum nws tsis tau huv ces lawv muab tso li no, tab sis thaum yog lawv muab tu huv tas lawm ces lawv muab khwb rwg lawm. Paub hais tias lawv cov thoob huv lawm. Txog ib tug neeg uas nws ua teb nyob rau ntawm Illinois, nws thaj teb no yog ib thaj teb zoo heev thiab qoob loo zoo heev, tab sis mas nws tsis muaj ib qho chaw yuav los tu nws tej qoob loo tej txhia laj txhia xwm cia, ces qhov no nws yog ib qho tseem ceeb. Zaub ntxuav nws tej zaub thiab tsaug nws tej zaub nyob rau tom av xwb, ces tej zaum nej kuj paub me ntsis txog tej no lawm thiab. Ntaub kaus uas peb xaab tau coj los tu tej txhia laj txhia xwm no ces muaj rooj nyob hauv, muaj thoob, muaj yas, muaj thoob tsaug zaub tej ntawd. Cov khoom no ces peb yuav tawm Menards los xwb. Lub thoob no ces peb tho ib lub qhov hauv ces peb tauj yas rau ces kom cov dej thaum yus tso cov dej tawm ces nws thiaj li tawm ntws mus rau sab nraud. 700 dollars xwb, ces nws kuj pheej tab sis nws kuj yog ib lub tsev zoo kawg thiab. Ib co pallet ntoo ces nws muaj ntoo, cov pallet nws kuj tawg thiab nws kuj phom sij heev ces peb muab cov ntawd hloov mus ua rau cov yas lawm. Qhov no ces tseem ceeb heev, Ces nyob rau tom sab laug no ces kuj pom tau hais tias muaj ib lub thoob no peb siv coj los ntxuav tes, ces muaj ib lub thoob dawb no los cug xwb, thiab peb muaj lub thoob khib nyiab, thiab lub nyob tom sab xis no, no ces yog ib lub peb siv thiab, no ces nws yog ib lub rooj qhlees ntses xwb, tab sis mas nws kuj yog ib qho zoo heev, ib lub rooj zoo heev. Lub rooj no ces yuav hauv Amazon xwb, tab sis mas siv dej ces dej kuj xau mus rau hauv thiab ces yus tsuas yog siv ib lub thoob cug xwb li 80 dollars xwb thiab nws kuj ho muaj txoj yam ces dej cia li ntws mus ces muab lub thoob dawb los yog lub thoob 5 gallon cug cov dej sab hauv xwb, tsis tas yuav mus cug dej mus mus los los thiab koj tsis tas yuav mus cug li 7 gallon dej tej ntawd los mus ntxuav tes xwb ces nws yog ib qho pab tau yus kawg thiab. Txog qhov uas kom yus cov tej txhia laj txhia xwb pab kom nws txias sai, nws yog ib qho tseem ceeb heev uas kom yus ua kom yus tej txhia laj txhia xwb txias kom sai. Tsum tau paub txog hais tias yog yus muab yus tej txhia laj txhia xwb ntawd coj mus tso kom nws txias sai no ces nws yuav kav ntev dua. Nyob rau lub 7 hli uas thaum lub caij uas nws sov sov heev, Ariel nws tsim tau. Nws kuj tsis yog tej yam dab tsi yuav tseem ceeb li cas tab sis nws yog ib lub cooler uas tsim tau los pab kom cov txhia laj txhia xwb txias. Lawm coj los tso rau saum daim pallet xwb ces nws yeej tshem tau mus mus los los, cab tau mus mus los los. Ua qhov no xwb tab sis mas nws cov teb ces nws yeej ua tau ib xyoos no li ob peb puas txhiab. Cooler no los rau ces yeej yog ib xyoos no tau li ob peb puas txhiab na. Boombot no ces qhov no ces nws yog ib qho los pab kom tau los ua cov cua txias. Cua txias coj los mus ua hauj lwm los tej zaum nws yuav ua hauj lwm tsis zoo thiab nws yuav pab tsis tau kom cov cua txias ntawd poob los kom txog li 36. Yog li qhov Coombot no ces nws yog ib qho uas yuav pab tau li ob peb puas thiab lub AC ces nws yog ob peb puas, tab sis mas koj yuav tsum tau muaj ib qho chaw uas koj muaj insulation kom zoo zoo es qhov no thiaj li yuav work. Yog hais tias nws tsis muaj insulation zoo ces nws yuav work tsis zoo lawm xwb. No ces kuv yuav muab me ntsis xov xwm los qhia txog peb cov txiv thiab cov zaub tej ntawd uas kuv cov phooj ywg lawv tau ua txog. Txog no ces nws yuav hais txog hais tias tej khoom noj siav li cas, nws muaj tej khoom noj tej ntawd nws muaj kab mob li cas, thiab thaum twg cov khoom ntawd thiaj li siav, pab es tej chaw uas yus yuav mus nug ces pab tau. Hauv no thiab no ces seb koj puas xav piav txog me ntsis txog Go Farm Connect. Mus kawm tom teb yuav kawm txog tej yam muaj ntsis qhaib txog li cov uas peb tham tas los no. Thiab tuaj mus xyaum thiab los saib thiab xyuas qhov no thiab no ces kuv yuav tso ib qho link rau hauv qhov sau ntawv lus nug no na. Tham txog piav txog qhov kev tsaug khoom ntawd nrog rau cov tsev uas siv coj los tsaug khoom ntawd yog vim muaj Annalisa. Nyob rau yuav qhia txog ntawm ib lub tsev kheej uas tej zaum nws yuav ib nyuag khov zog ces lub tsev no ces nws yeej yuav nyob mus toj lauj li lawm, nws tsis rhuav li lawm. Qhov no pob, Nicholas, koj puas nyob hauv kev sib tham no? Ok, koj puas xav piav txog me ntsis rau qhov oo kas Go Farm Connect? Hais txog qhov Go Farm Connect ces tej zaum kuv mam li share qhov link nyob rau hauv qhov chat es sau ntawv hauv no. Tab sis zoo li nyuaj zog lawm ces tej zaum nej mam li mus nrhiav tom qhov website los tau. Ib pab neeg uas lawv ua liaj ua teb es nyob rau hauv qhov non-profit organization xwb. Neeg ua liaj ua teb tiv tauj nrog rau cov program los yog cov oo kas es cov nom tswv pab xwb. Grammarly extension uas Annalisa twb hais dhau los lawm. Muaj nyob rau Minnesota thiab Wisconsin xwb. Koj muaj lus nug rau los peb mam li ho pab muab koj connect nrog rau ib lub state uas nws ho muaj qhov oo kas no thiab. Cov nom tswv pab rau cov neeg ua liaj ua teb thiab peb txoj hauj lwm ces yog pab kom cov neeg es lawv xav tau cov kev pab no lawv paub txog rau hais tias muaj tej kev pab no tau ntau txoj hau kev xws li hais tias lawv pab txais nyiaj yuav liaj yuav teb lossis txais nyiaj yuav tej khoom tej khwb ua liaj ua teb uas tsaug zaub lossis tej chaw tsaug zaub tsaug txhiam laj txhiam xw ntawd. Tej teb los los tej av ua liaj ua teb ntawd, thiab lawv kuj tsis tas li ntawd xwb los lawv kuj pab ntau yam thiab, xws li lawv kuj ib yam li hais tias lawv tuaj saib yus tej teb tej, lawv kuj pab qhia yus txog hais tias yus yuav ua li cas thiaj li zoo, ua li cas zoo thiab lawv kuj tej zaum lawv kuj ho muab ticket los sis lawv kuj yuav muab yus nplua xws li tias tej yam li hais tias yus tej chaw yus tu tej txhiam laj txhiam xw ntawd, thiab lawv kuj ho pab tawm muab tswv yim rau yus kom yus txawj ua zoo me ntsis ntxiv thiab. Uas cov nom tswv yuav pab tau, lawv kuj tsis yog hais tias yuav pab rau sab nyiaj txiag xwb, tab sis lawv kuj pab nrog tswv yim thiab, lawv kuj pab qhia yus thiab. Koj mus tau rau ntawm qhov website hais tias gofarmconnect.org no. Ces ob qho uas koj ua tau nyob rau ntawd ces koj cuv npe nrog rau ib tug connector kom connector uas nws paub pab koj rau ib tug USDA, thiab nws thiaj li pab qhia koj kom koj npaj tias koj yuav tham li cas nrog tus USDA. Tseem ceeb rau koj xws li hais tias qhov program ntawd nws pib li cas lawm, nws pib thaum twg. Yog pab rau cov neeg ua liaj ua teb xws li cov cog txiv hmab txiv ntoo, cov cog qoob loo, cog zaub tej ntawd, mus rau cov neeg cog paj tej ntawd, ces peb xav kom peb muaj kev pab rau txhua leej txhua tus. Uas koj tau pab qhia txog cov no, tau nug me ntsis, yog tias leej twg muaj lus nug dab tsi, kuv yuav xa me ntsis ob peb lo lus nug no rau nej es nej pab teb seb qhov no nws pab tau nej li cas. Kuv yuav xa ib qho tawm tam sim no, ces kuv mam li xa ib qho tom qab ntawd thiab. Tab sis yog hais tias yog koj muaj lus nug dab tsi no los koj hais los tau, ho tsis li ntawd los koj sau ntawv nug rau hauv los tau, ces peb mam li mus tauj ntxiv. No es koj siv puas tau cov bleach thiab, uas koj siv tau los tov nrog dej thiab. Bleach los cov tshuaj dawb no ces nws yog coj los siv rau tej khoom siv xwb thiab tej khwb siv xwb. Nrog dej tsaug khoom mas nws yeej tsawg kawg nkaus, tab sis lawv yeej muaj nyob thiab, nyob rau tom lawv yeej tsim muaj thiab. Yog cov es organic, es tsis siv tshuaj no ces cov ntawd ces tej zaum koj yuav siv tsis tau tshuaj dawb. Tab sis mas yog qhov txoj kev siv bleach no ces nws koj tsuas yog siv me me xwb. No ces cov tshuaj dawb no lossis cov bleach no nws yuav pheej yig tshaj li cov tshuaj peroxy hydroxy acid, cov tshuaj es puag ta tham txog ntawd. Koj puas xav teb rau lo lus nug hais txog cov disaster relief? Muaj ntaub ntawv qhia txog hais tias qhov disaster relief ntawd nws yog li cas, nws yog ib qho uas peb tseem tab tom ua saib xyuas txog, yuav mus nug USDA txog tau puas yog? Yog kawg, connect los tau thiab. Nij cov ntaub ntawv dab tsi kom koj thiaj li tau qhov kev pab los ntawm qhov disaster relief. Yog li ces Annalisa, koj pab teb lo lus nug uas nyob rau hauv qhov show ntawd ntawd hais tias, hais txog qhov lub cooler thiab tus cool bot. Yeah. Tej zaum kuv yuav tsis paub, kuv yuav xav tsis tawm hais tias txog cov tub txias uas tsis siv cov cool bot ntawd, tab sis mas raws li kuv paub ces tsuas yog hais txog cov cool bot xwb. Lub cool bot company no nws yog ib lub company me me xwb. Qhov lus nug ces kuv xav hais tias nws nug txog hais tias yog yus tsis tas yuav tus cool bot tab sis yus puas muaj tej yam dab tsi uas muaj ntsis zoo li tus cool bot es yus yuav siv tau es coj los pab ua cov cua txias kom yus tsis tas siv tus cool bot ntawd los tau es nws tsuas pab kom tau cov cua txias xwb. No, kuv tsis paub, kuv tsis paub hais tias puas muaj dab tsi tog ntawd los tau mas. Uas zoo li ib yam li hais tias lub kheeb cua txias ces lawv kuj xab nws nyob rau hauv lub kheeb cua txias lawm ces nws ua hauj lwm zoo li tus cool bot, tab sis mas nws yog ib qho ib yam li hais tias lawv siv coj los pab control cov cua txias, ces nws yeej yog muaj xab nrog rau lub cua txias lawm tab sis mas nws tsis haib npaum li tus qhov cool bot es thiab nws tauj xaim ntau me ntsis nyob rau hauv lub cua txias, thiab nws tsis muaj cov kheeb haib haib li ib yam xws li hais tias wifi los yog tej ntawd nyob rau hauv xwb. Muaj nyob rau hauv tab sis mas thiab nws kuj tsis yog hais tias nws yuav haib npaum li tus cool bot tab sis mas nws kuj yog pheej yig tshaj li tus cool bot. Tias yus yuav yuav tau muaj nyob tom tab laj rau yus yuav los yog hais tias yus yuav tau xab yus tus kheej, yuav tau nyob rau hauv Amazon thiab lwm qhov chaw, xws li yog hais tias yog koj muaj cov tsiaj es xws li hais tias tsiaj koj yug nab qa tej ntawd lawm no ces tej zaum feem ntau koj yeej muaj ib co khoom no lawm es kom koj thiaj li muaj, koj thiaj li control tau cov cua. Kuv yeej tau pom me ntsis nyob rau hauv YouTube video lawm thiab, tab sis mas nws yeej nrhiav ib nyuag nyuaj zog tej yam uas muaj ntsis qlaib li ntawd, tab sis mas nws yuav nyuaj zog, yus yuav tau khuab khuab me ntsis thiab txoj kev siv ntawd kom yus yuav coj los siv no ces nws yuav nyuaj zog me ntsis. Qhov cool bot no ces yog hais tias ib yam li tias cov neeg nyuam qhuav pib tshiab ces lawv yuav tsis tau paub siv thiab lawv yuav tsis paub, lawv yuav tsis muaj lub tswv yim los siv lwm yam rau ces qhov cool bot no nws yog ib qho yooj yim rau lawv siv. Siv nyiaj ntau coj los yuav qhov cool bot no los koj yeej muaj peev xwm, koj yeej tab meeg nrhiav tau lwm yam los siv los yeej tau thiab. Nug dab tsi ntxiv lawm? Ho nws yeej yog 1 moos 30 lawm, tab sis yog tias yog koj yuav tau mus no los koj mus los tsis ua cas. Cov duab, cov link rau cov duab hauv no, peb puas xa tau mus rau lawv thiab? Qhov link ntawd tso rau hauv qhov chat es sau ntawv hauv xwb phom point, tab sis mas tej zaum ib me chim kuv mam li share tom qab los tau. Cov duab uas koj share ua ntej ntawd lawm, kuv mam li rov qab share cov ntawd dua. Qhov thib ib saum qhov list no lawm, tsev uas pheej pheej yig, lub tsev tu khoom pheej pheej yig ntawd, mam li xa qhov PowerPoint los tau thiab mas. Cov tshuaj siv Sanidate 5.0 ces yog qhov kev tov thiab qhov kev siv rau qhov hais tias nws yog ib thoob uas loj heev, nws nyob hauv lub thoob 2.5 gallon. Yus yuav tsum tau es mam li maj mam hliv kom tau, rau qhov tias yus siv me me xwb ces yus yuav tau maj mam hliv kom tau me me tawm los mus siv xwb. Ces yog yus yuav ua li ntawd ces nws yuav nyuaj zog. Vim li ntawd kuv thiaj li nyiam siv, nyiam ua hauj lwm nrog BioSafe. Cov tshuaj ntawd, BioSafe cov tshuaj tsis kim thiab nws muaj ib tug kam coj los rho kiag rau ntawd xwb ces yus yuav siv tau yooj yim heev thiab nws pheej yig. Tsis paub ua li no no ces nws yuav nyuaj heev rau lawv ces lawv cia li hais tias lawv tsis paub ua lawm xwb. Ces nws yuav nyuaj zog rau yus siv rau qhov hais tias yus yuav tau khuab me ntsis lej kom yus thiaj li paub hais tias yuav siv npaum li cas. Siv npaum li cas yog hais tias nyob rau hauv lub thoob uas yog 1 gallon xwb, ho tsis li ntawd los yog hais tias lub thoob 5 gallon tej, 75 gallon ces koj yuav tau khuab me ntsis lej. Pab khuab li ntawd no los kuv yeej pab tau thiab. Dej nag, hais txog ntawm dej nag ces cia es tsis yog hais tias nws cia li poob saum ntuj los xwb, es yog yus muab tauv cia no ces nws tsis yog ib co dej uas yuav huv coj los siv los tsaug yus tej khoom. Nws kuj ho yuav muaj khib nyiab los yog tej yam dab tsi paug thaum nws ntws los saum qaum tsev los yog ntawm yus tus kais yus cug los. Thiab yog koj yuav siv cov dej ntawd xws li hais tias koj yuav tau siv tshuaj coj los pab tua cov, los pab tov xyaw. Li ntawd no ces koj tej zaum koj siv rau cov qoob loo lossis cov uas ntoo tej uas nws siab siab xwb ces koj muab ywg rau hauv cov hauv paus xwb, es nws thiaj li tsis phom sij. Thiab yog hais tias yog koj yuav cug cov dej nag ntawd no ces yuav tsum ua zoo kom cov dej nag ntawd koj tauv los ces nws txhob chwv koj cov khoom uas koj yuav noj tau, es koj tsuas yog hais tias tauv los mus ywg lub hauv paus xwb, piv xam li hais tias yog tsob kua txob no ces kom nws txhob los ywg cov kua txob, ho nws los tauv los ywg rau lub hauv paus xwb no ces li ntawd los nws kuj ok thiab. Siv cov dej nag no ntxuav tes lossis tsaug khoom lossis tej los mus tsaug zaub tej, yuav nrhiav cov use cooler panel qhov twg no. Annalisa, koj puas paub? Kuv xav hais tias nyob rau hauv Facebook Marketplace muaj. Marketplace yog, koj yog ib tug Facebook Marketplace cooler panel ntau heev tab sis mas qhov uas tej zaum ces nws ho yog hais tias nws nyob ntev heev lawm ces nws kuj xeb los li cas tej ntawd ces koj yuav tau xaiv kom zoo zoo thiab koj yuav tsum tau nrhiav es koj mam li maj mam xav rau xwb. Yog hais tias koj yuav cov tshiab no ces koj yeej paub hais tias nws yeej yuav zoo thiab nws yeej yuav xab tau zoo. Teev dej rau qhov project teev dej los ywg qoob loo. Teev dej rau yus ywg qoob loo xwb kuv xav hais tias tej zaum yus yuav tsis tau thov permit. Nug kom tsis meej thiab peb khawb ib lub qhov dej nyob rau ntawm teb no ces peb kuj tau thov ib daim permit los khawb thiab. Qhov dej no ces yam tej zaum ntshe koj qhov lus nug yog hais txog khawb lub qhov dej. Muaj ib co neeg lawv kuj ib yam li lawv kuj khawb tej lub me nyuam pas dej thiab. Puas yuav need permit thiab? Ntawm tej lub zos ces yog cov dej es yus teev los no ces yus kuj yuav tau siv tshuaj coj los treat thiab. Ib co neeg lawm thiab cov neeg uas lawv yog cov ib nyuag lawv ua hauj lwm siab zog rau saud, lawv kuj hais tias qhov ntawd nws kuj tsis yog ib qho, nws kuj tsis yog ib qho tseeb thiab, rau qhov hais tias yog tias koj yuav siv cov dej no no ces nws nws tsuas yog los ywg tej qoob loo tej hauv paus ntawd xwb. Ces yog hais tias yog muaj leej twg ho hais li cas rau koj no los koj thiab seb yog li cas. Kuv kuj tau sau ntawv mus rau ib co attorney txog cov dej no. Nws kuj tsis yog ib co dej qias neeg, nws kuj tsis yog hais tias ib yam li dej hoob nab tej ntawd, ces nws tsis cam pees uas los tua cov tod nrog rau cov dej ntawd, nws tsis muaj teeb meem dab tsi rau tib neeg. Nws tsuas yog kuv qhov experience xwb, tej dej ntxuav tes no ces nws tsis tas cam pees tias yus yuav coj mus nchuav rau ib qho chaw twg los li cas. Yeah, ua tsaug rau koj lo lus nug ntawd, nws yog ib qho lus nug zoo kawg uas kuv kuj tsis tau taub lo lus nug no zoo thiab. Nws hais tias seb puas muaj tej txoj cai los yog dab tsi uas yuav txwv tej project no thiab. Kuv kuj paub tsis meej txog lo lus nug no thiab. Kev txwv txiav txog qhov no pob. Rhonda, koj puas xav nug txog qhov no? Yeah, peb muaj txoj cai txwv li ntawd nyob rau Michigan mas. Michigan no yeej muaj txoj cai tswj txog hais txog kev siv dej nag rau tej liaj tej teb, xws li nyob rau tom tej ntug zos tej los yog tej community garden tej ntawd thiab. Nws txoj cai los siv dej nag ntawd nws los yeej tswj lawm, tab sis mas lawv kuj tseem tswj nws kom nws ib nyuag nruj zog thiab, rau qhov hais tias lawv xav kom ib yam li hais tias txoj kev siv cov dej nag no coj los ywg lossis coj los siv rau tej qoob tej loo no ces kom nws tsis txhob muaj kev phom sij los yog txhob muaj dab tsi cuam tshuam nrog rau yus txoj kev noj qab haus huv thiab. Ces kuv xav hais tias nws yeej yog ib qho zoo rau qhov hais tias tej zaum nws yeej los zoo siab txog tias muaj txoj cai no los pab tswj thiab, rau qhov hais tias vim ib yam li hais tias tam sim no es peb muaj cov dej cov recall nrog rau cov shrimp, cov cws no, nyob tshuaj nyob rau hauv cov cws, ces ib co pH li ntawd lossis cov tshuaj ntawd ces nws yog los ntawm cov dej nag los. Xav hais tias nws kuj yuav tsis cam pees uas yuav tau muab cov dej no coj mus hliv rau ib qhov chaw twg, tab sis mas peb kuj muaj txoj cai tswj qhov ntawd nyob rau no, nyob rau ntawm cov Great Lakes uas peb yuav tsum tau saib xyuas thiab, rau qhov hais tias nws yog siv mus rau tej khoom uas peb yuav noj ces txawm hais tias nws muaj txoj cai tswj lawm tab sis mas peb cov uas nws yog ib qho zoo uas peb yuav tau saib xyuas kom thiaj li tsis muaj teeb meem. Peb cov uas peb nyob rau lub zos lub lav Michigan no no ces peb yeej tseem hwm txoj cai ntawd thiab nws yog ib qho tseem ceeb rau qhov hais tias txawm hais tias muaj tej lub zos lawv kuj tsis muaj txoj cai tswj lawm tab sis mas peb lub lav Michigan no ces peb yeej tseem hwm txoj cai ntawd thiab peb yeej tseem ua raws li txoj cai ntawd rau qhov hais tias cov no nws yog kiaj nrog txog cov khoom noj lawm ces nws yog ib qho zoo uas peb yuav tsum hwm txoj cai ntawd kom thiaj li yeej txoj cai lawv tswj cov dej ntawd yeej nruj dua lwm qhov kom yus tsheej nyob rau hauv yus lub lav seb txoj cai yog li cas. Tab sis peb txoj cai pem Minnesota no peb tsis muaj ib qho yuav los tswj li ntawd. Leej uas neb cov lus hais tib si rau qhov tias peb txoj cai hauv Wisconsin no nws yeej muaj ntsis confusing heev. Yog koj tsis nug ces tsis qhia no. Leej twg yog tus mus ua hauj lwm hnub ntawd thiab seb nws ho xav paub li cas. Leej Ces yog hais tias yog muaj lus nug dab tsi tej no los nug kuv, kuv mam li pab teb los tau. Notice txog rau qhov plant, hais txog ntawm kev cog xyoob ntoo. Muaj ob qho file, yog ib qho part yog part ib thiab part ob. Daim form CCC 576 uas hais txog qhov hais tias yus paub txog txoj cai ua txog yuav tau file rau management agency. Xa tau daim ntawv ntawd mus ces nws yog rau hli vas thib 5, ho hais txog qhov ntawm yuav cog taum ces nws yog lub rau hli vas thib 15. Koj to taub txog cov qoob loo uas lawv tsis muaj disaster relief. Ua tsaug Rhonda. Kuv zoo siab uas yuav xa daim slide no tuaj rau nej sawv daws. Ua tsaug, ua tsaug na Annalisa, no nws zoo heev.